Yang baksa tiprasa roke energy sanpana se manya. Ayang na ni faima bo borok rok brung brung tongbai khatri prawo tabo. Tabo ka applying thanga kanyo borok rok amsuk ke bangi thangno tiprao. Afrika o tiprasa hok khai janai rok. Jaga gere lama lama bikha khai masawan. Thanjang ya tiprasa ba tiprasa wala lenya mamang. Divide sristi mamang khalai tonglayo. Social media rok no khabo peter patar tiprasa ba tiprasa no wala laja. Rabar khai jai tongmani jaga rok. Amoro joto yakare buni yago mama khiklai mari ben haipana se tiprasa ro khasiya amsuk jaga shek jagi tongo chung social media no go nugu news ro go nugu tob se amana care khelaye amma ani jaga se ani bumung ba singna nangnai amani ni jaga se amni ni bumung ba ingna nangnai jemon botol bisingo khasing bai bangkhungno diary khakai a botol no bu prairi dikha gya botol bisingo warlai butharlai tonglasinai khasing bai bangkhung yang khena liya sobo bu prairi ka sa hai obostha ang tong tiprasa ro tabo yang baksa youth rok bo hamela mawo klaija guruk lainai nang lainai tong lainai samung hamia samung hamia koprom lainai oro chini jago siborok sason khai tongo hai hini tiprasa ba tiprasa wala lai tonglayo kisapana wanchugun nai hinu tiprasa rong norok haike wala lai tonglayo ayang na ni phanerok ning jaga oma ani jaga ni ning taw khani tongmani omon ning segina jangnai gabangma thai haike ni segjagi tongo o tabu kotor city rok tongoi tongmani amoko sobani jaga amoko tiprasa rong jaga yadiba ning tak tongmani ning huk khaisai tongmani ning rabar rawi chai tongmani tiprasa rok joto thancha tongya ge boba ala dangnani haike diba chiri ting khake tai bisi kre komor nai jotono haing khake komor nai oma ang ningbo saiman ammo nini ani bini hne tonglai thanchangya haike komor nai salche mukum to tin nuhur tongu thanchangya khai komor nai amoni bagina komor ra mosungya khai thancha ke tongdi joto tiprasa mili wi tongdi hairong be kokse sanamo sungli hanga bukhache tamjon juk ngi phayani norok bahai ma tong o video comment khlai sadang amsu video khali amsu kom no khlai sinai tini hamya comment khaine rong khai norok thancha naya norok dividing namo jago norok satok jang namo jago amsung no hambai